Aku melihat nenek tua berdiri di tengah hujan tanpa payung. Semua orang lewat tanpa peduli. Aku menghampirinya dan menawari payungku. Ia tersenyum, "Terima kasih, Nak." Setahun kemudian, aku melamar kerja di perusahaan besar. Saat wawancara, direktur tersenyum begitu melihatku. "Kau masih ingat nenek yang kau beri payung?" katanya. Aku terkejut, itu dia. Ia menandatangani berkas dan berkata, "Kebaikanmu membawamu ke sini." Jika suka cerita ini, like dan subscribe untuk cerita menarik lainnya.